Таврари чи ӑста кӑмакаҫӑ Чӑваш Енре пурӑнать. Шупашкарти ҫурт-йӗрпе хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче вӗренекен Михаил Федоров ҫамрӑк профессионалсен Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ. Кӑмака купалама пӗлекенсем хӑйсен ӑсталӑхне Чулхулара тӗрӗсленӗ. Михаил хуллен шаккаса пӗрин хыҫҫӑн тепӗр кирпӗче тип-тикӗс хурса пырать. Кӑмака мӑрйи купалать. Ҫав тери тимлӗ те асӑрхануллӑ ӗҫлет каччӑ. Кӑмака купалама пӗлекен ӑста мӗн ӗлӗкрен мухтавра пулнине аван туять вӑл. Кӑмакаҫӑсен ӑмӑртӑвӗнче ултӑ регион ҫамрӑкӗ хутшӑннӑ. Конкурса тӳрех ҫӗнтерес кӑмӑлпа кайнӑ вӑл. Чи йывӑрри плитка хурасси пулчӗ тет. Унта пирӗн тӑватӑ модульччӗ. Пӗрремӗш вӑл труба, иккӗмӗш плита и виҫҫӗмӗш отопительный щиток. А тӑваттӑмӗш вӑл секретный модуль, получается, ӑна расчет печи. Ӑна хамӑрӑн листок ҫинче шутласа лармалла. Самый йывӑрри ман пулчӗ ку иккӗмӗш задани, плита. Унта нумай кирпӗч касмаллаччӗ, потому что по размеру кирпӗч кӗмесен тухмасть размерсем. Хальхи кӑмакаҫӑ ӗҫне ҫамрӑк профессионалсен тупӑшӑвӗнче кӑтартса кӑна панӑ. Ҫапах та ӑмӑртӑва Миша вӗрентекенӗ Василий Сафронов тӗплӗ хатӗрленӗ. Ир пуҫласа каҫчен пӗр тӗслӗ ӗҫ меслетне 5 хутчен купаласа салатнӑ. Пӗтӗмпе 3 модуль хума вӗреннӗ. Пултарулӑхне илес пулсан, вӑл хӑлха пӗр хӑлхинчен кӗрет те тепӗр хӑлхинчен тухса каять темелли ҫуккӑ. Веҫ итлет, тӑрӑшуллӑ ача, мӗн каланине веҫ пурнӑҫласа пырать. Пешник ӗҫӗ пур ҫӗрте те кирлӗ пуль тетӗп. Каменщиксемпе шутласан, пешниксем ӗҫлесе илме те ӗҫ укҫи нумайрах ӗҫлесе илӗҫ. Лайӑх професси пуль тесе шутлатӑп. Михаил иккӗмӗш курсра техник-строителе вӗренет, каменщик пулса тухать. Хӑй вара кӑмакаҫӑра ӗҫлес кӑмӑллӑ. Ҫамрӑк ӑстана халех ӗҫе илес текенсем пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.